Okay, welcome everybody. מ'האלט דא ערב עשרה בטבת, עשרה בטבת האלט מען, און מ'האפט אז מ'גייט ווערן אויסגעלייזט. כ'וועל נישט זאגן יעצט אבער ס'איז חתם סופר זאגט אז מ'זאל בעטן היינט אז מ'זאל אויסגעלייזט ווערן, היינט איז מען דן אויף דעם. ס'דא א שאלה וואס גייט ארום, זייער א וואטסעקלד שאלה, איינער וואס וויל טרינקען קאווע שבת נאך קידוש, און האב איך געוואלט אויסשמועסן די פאר וועגן וויאזוי ס'קען, וויאזוי מ'קען עס טון, וואס איז די פראבלעם? דארף מען דן זיין אויף אפאר זאכן, אויף פליישיגס מילכיגס צוזאמען, און אויף מיר זעהן one at a time. ס'דא בעצם איז דא I would say דריי עיקר מהלכים וויאזוי וויאזוי א מענטש קען זיין. ס'הייסט אזוי, ס'דא להלכה נעמט מען אן אז א מענטש וואס האט געגעסן ערשט מילכיגס און נאכדעם פליישיגס. סא איך רעד נישט פארקערט, פארקערט האט א אנדערע דין, אבער ערשט אויף א פאל ווי א מענטש וועט עסן ערשט מילכיגס און נאכדעם פליישיגס, איז אזוי איז פשטות די הלכה, און אזוי נעמט אן די משנה ברורה אין הלכות תצ something אין הלכות שביעית, אז ס'איז נישט קיין פראבלעם צו עסן מילכיגס און פליישיגס אין די זעלבע סעודה, דארפסט נאר אויסוואשן דיין מויל נאך די מילכיגס. So אויב א מענטש גייט אזוי און ער האלט אז מען קען, מען וואשט אויס די מויל און יהיה בסדר, אזא איינער מאכט קידוש, ער עסט, ער וואשט זיך אויף המוציא, און נאכדעם טרינקט ער זיין קאווע מיט א פולסטן רואיגקייט מיט everything, און ער וואשט אויס די מויל און ער פארט ווייטער אין זיין סעודה. דאס אויב דו גייסט מיט דעם קולא. But most חסידים און אסאך אנדערע וואס גייען מיט די זוהר, אגב די גרא איז די ברענגט אויך אראפ די זוהר, און די בית יוסף, און אזוי פירן זיך גאר אסאך חסידים מער ווייניגער אז מען טרינקט נישט פלייש מיט מילך איז נישט אין די זעלבע, פליישיגס מיט מילכיגס איז נישט די זעלבע סעודה. אזוי שטייט אין די זוהר, זאל נישט זיין בחסידי חדא. So די וואס איז די שאלה? די שאלה איז אזוי, ווען אי דו מאכסט קידוש, איז די דין איז ס'דארף זיין קידוש במקום סעודה, דו דארפסט טרינקן קידוש, דארף עס זיין קידוש במקום סעודה, דארף זיין די זעלבע פלאץ, און וועגן דעם פטר'ט די ברכת המזון פטר'ט די קידוש, ווייל ס'איז א חלק פון די קידוש. די שאלה איז, צו א מענטש וועט מאכן קידוש, און ער וויל טרינקען זיין קאווע אינצווישן, ווייל ער וויל זיך מונע זיין פון די פראבלעם פון פליישיגס און מילכיגס די זעלבע סעודה, אדער ס'איז מותר אדער נישט. איז דא וואס האלטן אז ס'איז אסור, פארוואס איז אסור? ווייל דיין ברכת המזון וועט פטר'ן די בורא נפשות אויכעט, ממילא איז עס א פראבלעם. אזוי איז דא וואס טוען. So let's go one at a time. So ס'איז דא א מהלך פון זאגן אז מ'מאכט קידוש, מען עסט מזונות, מען טרינקט די קאווע, און מאכסט א על המחי' מיט על הגפן, עס איז יוצא געווען קידוש במקום סעודה מיט א מזונות, און דו מאכסט א קליינע הפסק פאר ten fifteen minutes let's say, and then you start your סעודה. און אסאך טוען אזוי, ווייל אזוי דרייט מען זיך ארויס פון חלק פון די קשיא, פון די שאלות וואס איז דא. און ווייל דעמאלטס איז זיכער נישט קיין שייך, דעמאלטס איז נישט קיין זעלבע סעודה, ווייל כ'האב געמאכט א על המחי', ס'האקט זיך אפ, and then you start another סעודה. די only problem איז, אז ס'דא געוויסע ראשונים וואס זיי האלטן, א רבינו יונה מיט אנדערע וואס ראשונים וואס זיי האלטן, אז ס'דארף זיין קידוש במקום סעודה מיינט די המוציא דארף זיין, איז אויב ס'דארף זיין המוציא, דאס האסטו נאר, דו האסט נאר געמאכט א מזונות דא. און אזוי איז די עין יצחק רבי יצחק אלחנן, גרויסער רב האט אזוי געפסקנט אז פרייטאג צונאכטס זאל מען קיין דארף מען זיכער מחמיר זיין ווייל פרייטאג צונאכטס איז דאורייתא און מען דארף מחמיר זיין. איז דא וואס האבן געזאגט זאגן אז מען זעט געוויסע ישיבות מען מאכט שמחת תורה מאכט מען יא אויף מזונות מען זעט אז מען האט נישט מקפיד געווען אויף דעם, דאס איז נישט אזא שטארקע ראיה ווייל די שמחה די די קידוש פון שמחת תורה דאס איז א דרבנן. Okay. So דאס איז איין מהלך and that's a very good מהלך. די וואס די וואס די פראבלעם איז האט מען געהאט געזאגט די פראבלעם איז פון דעם and לויט דעם האסטו אויך נישט די פראבלעם פארדינסט דיך מיט די אזא מהלך אז דו מאכסט נישט קיין הפסק צווישן די קידוש מיט די מזונות און דו מאכסט נארמאל. יעצט איז דא א אנדערע מהלך דו טרינקסט א קאווע, דו מאכסט קידוש, טרינקסט קאווע, און נאכדעם וואשסטו דיך פאר די ברויט. וואס איז די שאלה פון דעם? צוויי זאכן, אדער קען זיין אז דו מאכסט א שטיקל הפסק צווישן די המוציא, די קידוש מיט די המוציא, so איז בעסער אז א מענטש זאל מאכן נישט צו א לאנגע קידוש, ווייל די שיטה פון הפסק קען זיין, ס'דא וואס זאגן אז ס'דארף זיין שיעור אכילת פרס, that's between four and nine minutes, אדער ערוך השולחן זאגט א לשון פון, אזוי זאגט די קצות השולחן, ס'מיינט אכילת פרס, די ערוך השולחן זאגט אז ס'מיינט נישט זיין, די עיקר זאל נישט זיין די גייסט ארויס אינדערויסן כאילו די שוק, אבער נאך חצי יא, ס'איז נישט קלאר וואס די שיעור איז, ממילא איז צו לאנג זאל מען נישט, א מענטש זאל טרינקען, better איז יו drink אביסל faster coffee, זאל נישט נעמען צו לאנג. דאס איז אויב ער טרינקט עס. די שאלה איז נאר, וואס איז די גרויסע מחלוקת דא? מחלוקת איז ווען ער טרינקט די קאווע, צו קאווע, ווייל איך האב נישט געמאכט דא קיין, אויב איך מאך נישט קיין בורא נפשות let's say אדער על המחיה, אזוי מ'האט פריער גערעדט, עט אויסקומען אז פון מיין קידוש, ווייל ס'דארף זיין קידוש במקום סעודה, הייסט אז מיין מיין סעודה פאנגט זיך שוין אן פון קידוש אדער נישט, און אזוי איז דא וואס האלטן, אזוי האב איך געזען ביי די אין באר השולחן ברענגט פון ר' שמעון יצחק שלעזינגער שרייבט דארט אז אין זיין הסכמה זיינע הערות אויף די ספר שרייבט ער אזוי, באר השולחן דארט אליין האלט נישט אזוי אז ס'הייסט נישט קידוש במקום סעודה, און אזוי האב איך געברענגט און זעהן אין ספר עטורי מרדכי וואס ער ברענגט אראפ פון ר' משה שאול קליין, הגאון הגדול ר' משה שאול קליין, אז אויך איז די זעלבע זאך, אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון קידוש במקום סעודה ביי וואס זאגט ער אבער יא? ער זאגט, ער האלט, ר' משה קליין האלט, און אזוי האב איך אויך געהערט פון ר' שמחה שטראלי, אז ער האלט אז זיי זאלן, אז ס'איז דא אזא דיוק אזוי פון א רב אין סימן רע"ב, אז א מענטש זאל מאכן די בורא נפשות אויף זיין קאווע, זאל ער מאכן פאר די סעודה. און די בורא נפשות וואס ער מאכט, דאס האקט אפ די סעודה, און מען קען. און דאס איז נוגע אפילו פאר א מענטש וואס גייט נישט טרינקען קיין קאווע. דאס הייסט, מען רעדט דא פון א מענטש וואס גייט טרינקען קאווע א מילכיגע פארשטייט זיך, right? ווייל סתם מילכיגס איז no problem at all. מען רעדט אפילו עס איז מילכיגס, דאס איז געווען די שאלה, אז אויב דו מאכסט א בורא נפשות הייסט עס א צווייטע סעודה, און ס'איז דא א שולחן ערוך הרב שולחן ערוך זאגט אזוי, אז א מענטש טרינקט וואסער, and that's very נוגע, a lot of מענטשן זיין זייער זייער דארשטיג, איז דו טרינקט אביסל grape juice, then he wants to drink water, איז אויב ער טרינקט זייער אסאך וואסער מער ווי א רביעית, וואס דאס דארף מען מאכן א בורא נפשות, האלט ער, זאגט די שולחן ערוך הרב, מאכט א בורא נפשות, און דו טרינקסט און דו מאכסט א בורא נפשות. so לויט דעם זאגט ער דא אויך קענסטו מאכן א בורא נפשות אויב דו דארפסט טרינקען. יעצט אפילו קען זיין לכתחילה זאל מען זיך אריינלאזן אין דעם אז ס'דא שיטות אזוי און ס'דא שיטות אזוי. און איז דא וואס טרינקען אויב ער טרינקט נאר וואסער איז בעסער maybe זאל טרינקען אביסל וואסער זיך וואשן נאכדעם drink how much you want maybe that's better but ס'דא אזא שולחן ערוך הרב ממילא איז דא אסאך וואס טוען אזוי ווייל איך אז איך טוען אזוי ווי שולחן ערוך הרב און ס'הייסט קיין ברכה שאינה צריכה let's say ווייל איך קען טון אנדערש וויבאלד איך מאך די ברכה שאינה צריכה כדי זיך צו פארדינען א דין א חומרא פון די הייליגע זוהר נישט צו מאכן איין סעודה ממילא קען מען דאס טון מ'קען מאכן א נאכאמאל קידוש, מען טרינקט קאווע, it's better not to drink too long, אדער let's say up to four minutes, you make sure not to drink צו א לאנגע קאווע, און דו וואשסט דיך נאכדעם. ס'דא וואס וועלן וועלן טוען אביסל, איך מיין דאס איז אביסל א פארדרייטע מהלך, אז דו מאכסט קידוש, דו עסט ברויט, דו עסט חלה, דו טרינקסט דיין קאווע, דו בענטשט, אדער דו וואשט נאכאמאל און דו עסט נאכאמאל המוצ פלייש, אדער מען עסט פלייש אן די אן די אן גארנישט. און ס'איז דא וואס ווילן טון אזוי, און ס'איז דא וואס טענה'ן אז בכלל ווייל איך קען נישט יעצט עסן, ס'איז דא וואס האבן געטענה'ט ס'איז א פראבלעם ווייל קומט אויס אז דיין סעודה איז געגעסן אן קיין פלייש און אן קיין עיקר מאכלים, אבער ס'איז דא אסאך וואס זענען מיקל און זיי האלטן ניין אז דו קענסט גיין אזוי האלט ר' משה קליין מיט אנדערע מיט אנדערע פוסקים אז דאס הייסט נישט קיין פראבלעם דו קענסט גיין עסן שפעטער, ווייל יעצט קענסטו נישט, די ווארט איז עונג, און ביי דיך איז נישט קיין עונג, דו קענסט נישט יעצט עסן, ממילא טוסטו דאס, און איינער וואס טוט אזוי האט זיך אויך פארדינט אז אז ס'איז נישט ס'איז נישט פלייש און מילכיגס אין די זעלבע סעודה. וואס ס'פעלט נאר אויס איז אזוי, וואס טוען מענטשן אויף. ס'דא וואס האבן געוואלט מאכן אזא זאך. יעצט, ביז ווי, ביז ווען פאסט מען? די דין איז אז מען פאסט ביז נאכט. אויב איינער האלט רבינו תם אייביג, איז ביז רבינו תם. אויב איינער האלט אייביג ביז די sixty, האלט ער פאסט ער אויס, קען זיין ער קען אויספאסטן sixty. I'm not saying אז דאס איז די, אזוי זאל מען זיך פירן, איך זאג די, we're not going into that part, די הלכה יעצט, די וואס, די וואס, יעדע הלכות וואס יעדער האלט, זאל ער ווייטער האלטן. וואס ווען איז, ווען ווען מען פאסט אויס, ווען ער עסט. נאר די שאלה איז אזוי, די שאלה איז א מענטש וואס האט, let's דא אסאך מענטשן וואס האבן פרויען וואס זענען פאסטן נישט, קינדער, אדער פרויען, אדער זיי פאסטן נישט, אדער פאר זיי איז זיי מיקל איז בין השמשות, עס איז שווער, זאלן זיי אויספאסטן. איז דא וואס האבן געוואלט טענה'ן אז ער זיי זאלן מאכן קידוש, און די פרוי זאל טרינקען, און דאס וועט אים העלפן. פארוואס זאל די פרוי טרינקען? פארוואס ווילן מענטשן דאס טון די וואך? זייער עיקר, איינע פון זייער עיקר problems איז אזוי, די שאלה איז, ווען איז, צו די וואס איז זיין די פראבלעם, וואס איז זיין די דין לגבי מאכן קידוש צווישן זעקס און זיבן? די וואס זענען מחמיר, צו איך קען מאכן זיי זאלן טרינקען let's say פארדעם, because here אין לעיקוואד ווי אונז זענען איז six o two רבינו תם, אין בארא פארק איז six and I think 35 seconds, עפעס אזוי. so ממש missing גערינען אביסל די שאלה וואס די דין מיט די מיט די זאך. so מ'דארף געדענקן אז דאס איז א אפשר אביסל א בדיעבד'יגע דין, די דין שטייט אז דער וואס מאכט קידוש ער זאל לכתחילה טרינקן פון דעם, so איז בעסער אז ער זאל טרינקען. ס'דא אגב איז דא א שיטה, ס'דא אסאך שיטה און גאנץ א שטארקע שיטה אז מ'זאל רעכענען די שעה פון זעקס ביז זיבן רעכנט מען פון ווען חצות איז, so חצות איז גראדע twelve o five, וועט אויסקומען only six o five איז חצות לויט די שיטה, so ער קען מאכן קידוש שוין פאר די seventy, ענדיגן ביי די seventy two, טרינקען, און נו שוין, נאכדעם וועט ער טון וואס ער וויל טון. נאר אגב, אז א person should be מקפיד צו זאגן קריאת צו זאגן קריאת שמע, און אויב ער קען טרעפן א געוויסע שטארקע סימן, let's say he's gonna put a pillow maybe on his chair, או עפעס א גרויסע סימן וואס ער האט זיכער זיך געדארפן געדענקן צו ליינען קריאת שמע, דעמאלטס maybe he could use it אזוי ווי א סימן אזוי ווי א let's say א וועקער זייגער אזא געדאנק, אזוי איז דא וואס האלטן אז מען קען דאס נוצן, because he has a problem אז מען דארף געדענקן אז מען דארף ליינען קריאת שמע נאכאמאל לויט כמה שיטות, אבער מען דארף געדענקן אז ס'איז דא געוויסע שיטות וואס האלטן אז ווייל מען מעג דאווענען פרי איז אביסל גרינגער, so מען קען אביסל מיקל זיין אויף דעם, נאכדערצו אויף אזא פאל ווי ס'איז ווי ס'איז שווער אז מען דארף פאסטן און מען דארף עסן. so even though ס'איז דא וואס האלטן, ס'איז דא וואס ברענגען א ראיה אז מען קען נישט מאכן קידוש פאר רבינו תם און טרינקען שפעטער ווייל ס'זאל זיין קידוש במקום סעודה דארף זיין די זעלבע זמן, אזוי איז דא א ט"ז אין הלכות תענית, אין הלכות I'm sorry אין הלכות ליל הסדר אז מען קען נאר מאכן קידוש ווען מען קען שוין עסן, but מען קען מיקל זיין אויף דעם און נאכער גיין צו די לומדות פארוואס ס'איז אנדערש, עס איז דא סברות להקל. יעצט, כ'האב גערעדט אביסל צו לאנג, הלכה למעשה, וואס קען מען טון? two ways, two עיקר ways let's say, okay? אז א מענטש מאכט קידוש, ער עסט מזונות, ער טרינקט זיין קאווע, ער מאכט א על הגפן מיט א בורא נפשות, ס'האקט זיך אפ זיין סעודה, און ער עסט און ער מאכט א קליינע הפסק און נאכדעם פאנגט ער אן זיין סעודה, אדער ער קען גיין עסן זיין, ער קען מאכן קידוש, ער טרינקט קאווע, ס'דא וואס האלטן אז וואלסט געדארפט מאכן א בורא נפשות, אזוי וואלט משה שאול קליין געזאגט, און באר השולחן וואלט געהאלטן דארפסט אפילו נישט מאכן קיין בורא נפשות אויך נישט, קען זיין אז מ'מאכט נישט קיין בורא נפשות איז אויך זייער א שטארקע צד. because אפילו אויב איך, אפילו להצד אז ס'הייסט יא איין זאך, איז דא כמה צירופים וואס מ'קען מצרף זיין, ס'דא וואס האלטן אז מילך מיינט נישט, איז האט נישט די זעלבע דין ווי cheese, וואס דער וואס שטייט אז עס האלט די בן איש חי. חוץ דעם איז דא די איז דא די הלכה נעמט מען דאך אן אז מ'מעג דאך האבן איין סעודה איז נאר א זוהר, און ס'איז דא אזא אנדערע צירופות מ'קען מצרף זיין, so ממילא איז אפילו איינער וואס טוט אזוי איז נישט קיין פראבלעם, און ס'איז בעצם נישט נאר א שאלה נאר אויף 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 תענית, ס'איז דא מענטשן וואס ביי זיי, that's what I heard, that די זייער ווייבער יעדע שבת צופרי די זעלבע זאך, ער מאכט קידוש און זי פאנגט אן צו טרינקען זיער קאווע, looks like they wake up גלייך דעמאלטס, איז בעצם האט ער אייביג די שאלה. שוין, איז אויב מ'עסט מזונות איז easy, make a small break איז easy, if not, האסט גייסט אריין אין דעם שאלה א שטיקל מחלוקת, ל מה שנראה לעניות דעתי איז אז האסט אסאך וואס זיך צו פארלאזן אז מ'קען יא דעמאלטס טרינקען, ואפשר איז קען איז דא אסאך וואס האלטן אז מ'זאל מאכן א בורא נפשות, נאר א בורא נפשות נישט א על הגפן. און דעמאלטס האק איך אפ די טרינקען די קאווע פון די טרינק פון די סעודה, און בעסער נאכאמאל אז א מענטש טוט דאס זאל ער נישט מאכן צו א לאנגע טרינק. זאל דער נאכאמאל זאל דער אייבערשטער אונז העלפן מען זאל זוכה זיין בקרוב זיך צו טרעפן אין ירושלים, און מען זאל ארויסהאבן קלאר וואס איז וואס די דין מיט די קאווע, צו ס'איז יא א פראבלעם צו נישט א פראבלעם, what's the right thing to do, און פארשטייט זיך מען זאל זוכה זיין זיך צו פרייען צוזאמען מיט די שכינה הקדושה.